sa mga panginat na barata. Parasira sa Catanduanes, tinamaan ng kikilat gadan. Motorasin tricycle nagsalpukan sa Labo, Camarines Norte. Duwa gadan. Arong sa Milaor, Camarines Sur na tumtumnin kalayo. Nagkaperang low-income earner sa Albay, nakaresibinin financial aid sa akap kan DSWD. Asin, sarong farm and resort sa Albay, patok sa mga gustong mag-reconnect sa nature. Diyos maray na hapon, Biyernes, Hunyo 21, taong 2024. Uninan mga baretang dapat nindong maraman ngunyan na aldaw. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, 46 anyos na parasira sa Catanduanes, gadan kan tamaanin kikilat, mantang nasa paglawod kasuudmang hapon. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Diyan sa PNB. Gadanan sarong 46 anyos na parasira makalihis na tamaan ning kikilat, mantang nasa katahawan nin paglawod sa dagat sakop kan Barangay Yukti, San Andres, Catanduanes, kasuudma. Pigbisto ang biktima na si Alex Regalado, may agom asin residente kan Barangay Bunot, parehong banwaan. Basado sa report kan San Andres Municipal Police Station, 1:57 nin hapon kan mangyari ang insidente. Sa tahaw kan makusog na pag-uuran na may kasabay na pagdaguldol asin pagkikilat. Kung sain, tinamaan ang biktima mantang nasa tahaw kan paglawod. Sarong concerned citizen na nagpaabot kan sumbong sa kapulisan dapit sa insidente. Natulos man na ipinaabot kan hepatura sa kaaraman kan MDRRMO na marikas man na nagkondusir nin rescue operation. Meron nyo sa biktima nakita po sa bangka, kaya agad-agad po rin natin sa hospital. Napag-araman na mayong kaiban biktima kan mangyari ang insidente. Ipigdara pa man kuta siya sa JMA Memorial District Hospital. Alagad 3:06 nin hapon kan ideklarang dead on arrival ni Dr. Alden Bonyales, huli sa asphyxia secondary to a lightning incident. Katakod kan insidente, may pangapunan man ang otoridad sa mga parasira kan banwaan. Ang magbibigay ko pong message man sa mga mga natin, pag medyo may ano po tayo, may tamang panahon, huwag po tayo papalaot. Siguro po, ang patari lang po sa tuyong mga parasira, pagapuning panahon na medyo maoran, may mga kidat or mga kikilat, di na muna po na kita po magpunta po sa maglawod sa dagat. Alam niyo po, delikado talaga. Alam na po kining nangyari pong biktima pong ini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Sa Labo, Camarines Norte, duwaman ang binawian ng buhay asin saroan kritikal sa salpukan ng motorsiklo asin tricycle. Si Regine Bues sa bilog na detalye. Scooter at tricycle na biyahin dait. Duwaan gadan sa salpukan ng bihikulo sa kahalabaan kan Maharlika Highway sa Purok 3, Barangay Talubati, Labo, Camarines Norte, mag-alas 9 nin banggi ka nakaaging Miyerkules. Gadan sa nasambit na road crash ang 47 anyos na tricycle driver asin ang 28 anyos na motorcycle rider mantang irido ang backride kaini. Sa initial na investigasyon, pigbabaybay kan tricycle ang tinampo pasiring sa banwaan nin daet mantang papuli sa banwaan nin parakali ang motorsiklo kan magsalpukan. Sa kusog kan banggaan, parehong duguan na nakaralasik ang mga imbultong persona. Dead on arrival sa Camarines Norte Provincial Hospital ang motor rider. Nagadan mantang pigtatratar ang tricycle driver. Mantang hasta sa presente, critical ang kondisyon kan backrider. I-record natin, marami talagang vehicle accident yan sa Maharlika Highway kasi nagtangika po dyan is 4 lanes na. At may area naman po dyan na hindi pa 4 lanes, kaya medyo narrow yung road. Kaya minsan siguro hindi na-estimate sila na may maliit pa, may hindi pa lahat 4 lanes. At karamihan dyan ay 4 area. So pinaka-amang po natin ang mga driver dyan sa mga Maharlika Highway na yan from Matalong hanggang Bayawas, talaga puro cold area yan.
yan. So, dapat ang driver din ay nag-ingat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Yung naka-green. Naka-green yung damit. Crime rate sa probinsya ng Sorsogon nagbaba ng 50% sigun sa PNP. Mas pinaigot na kampanya kontra kriminalidad, naging liabi subuot sa nasambit na magayon na akomplishimento. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye. Buminaba ng 50% ang crime rate sa probinsya ng Sorsogon ngunya na taon sigun sa Sorsogon Police Provincial Office. Pira sa mga may naitalang pagbaba iyon kaso ng panlulugos, murder as in homicide. Sigun kay Police Major Arwin Destacamento, ang Police Community Affairs Division Officer kan Sorsogon PPO, bunga inikan sa indang mas pinaigot na crime prevention efforts arog kan mobile patrolling, police visibility as in checkpoints. Ang provincial office, mayroon po tayong motorcycle and bike patrollers na rumoronda po ito, ma'am, sa mga strategic area. Ano po. And aside din, ma'am, mayroon regularly tayo nagkakandak ng enhanced mapping police operation na kung saan ito po yung mga meetings na dinadaluhan ng mga chief of police. Dugang pa niya, dakula mananambag kan police community partnership sa magayon na akomplishmentong ini. Ito yung isa na rin dito ang nakapagbigay ng tulong or yung cooperation ng community. Ito pinakamaganda kasi yung sinasabi natin, ma'am, na without the support ng community, hindi natin ma-attain yung ganitong pagbaba ng mga kriminal. Pagbibida ni Destacamento, 80% kan sa indang kapulisan ang pigkakalat nila sa bilog na probinsya para sa mas magayon na pasi-orden. Katakod ka ini, asigurasyon kan PNP, mas papakusugon panindaan sa indang mga programa, proyekto asin advokasya nga ni duro-diretso na ang pagbabakan crime incidents sa indang probinsya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Arong sa Milar Camarines Sur na tumtumnin kalayo. Nagkaperang low-income earners salbay, nakaresibin ng financial aid sa akap kan DSWD. Sinsarong Farm and Resort salbay, patok sa mga gustong mag-reconnect sa nature. Yan si Babang Bareta sa pagbabalikan ng Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Harong sa Milaor, Camarines Sur na tumtum nin kalayo, huli kan subuot na panliman-lima na nakandila. Si May Arango sa bilog na detalye. Sarong may sinding kandila na napanliman-limanan ang pigtutubudan na kausa ka nangyaring kasulo sa Zone 2 Barangay San Roque, Milaor, Camarines Sur, Kasubanggi. Sigun kay Fire Officer 4 Rodel Benaflor, an officer in charge Municipal Fire Marshal Camila or Fire Station, dakula na ang kalayo kan makabot sinda sa lugar, kaya naghagad na sinda ning akudir sa makataraid na fire stations. Alas 9:47 ning Banggi kan maideklarang fire out ang kasulo na nagabot sa primerong alarma. Basado sa impormasyon, may ipinatong ang tagharong sa plastic cabinet na kandila hasta sa napabayaan na nagresulta sa kasulo. Kuryente sa kanila, kaya lang
medyo tradition kan pamilya na igwang ko sindang kuyan na-accomplish o na-address ng mga challenges sa pamilya na rangachi sinda, nagpapangachi po sinda. Daiman na nakulugan o ibang nadamay sa insidente. Sa ngunyan, para mientras na nagsisirong sa kapilya kang barangay ang pamilyang nasuluan. Pwede, since sarungan na pinagikam ng kasudang itong kandila, and dahil tama na yan, makukontrol namin kung igong burnout, kung pwedeng masulok ang kandila, ibuktak pa sa tamang lugar sa bagang langgana na aluminum siya, nangaring matumbaman siya, magiging cause kang fire incident. Mientras tanto, abuton sa 150,000 pesos ang pigkakarkulong danyos kang insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, may arango. 1,400 na albayano natawanin pinansyal na asistensya sa lindong kan akap kan DSWD kasubagong aga. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. 1,400 na albayano ang natauanin pinansyal na asistensya sa lindong kan kapos ang kita program o akap kasubagong aga. Saro sa mga maswerteng napiling benepisyaryo, si Tatay Dennis Bartolome kan Purok 2 Barangay Sabang, Legazpi City. Istorya niya, dati siyang parasira, alagad dara kan pigmamating helang sa puso, nagpundo na siya sa pagsisira, asin nagturotyenda na sa naninsira sa luwas kan sa indang residensya. Sabi niya, gagamito niyang dugang na puhunan sa iyang sadit na negosyo ang asistensyang makukuha niya sa programa. Ako, nagpapasalamat ako sa programa kang ako Bicol Buda kay sa programa ng AKAP. Sa DSWD, tapos kay Kito ko, natatabangan kam. So, arar bako sa nako, so kadakol pang na matatabangan. Benepisyaryo man kan programa ang 60 anyos na si Tatay Edwin Magdaong, kan Purok 1 Talisay Street, Barangay 42, Rawis, Legazpi City. Na 17 dekada ng parasira, gagamito niya mandaan makukuha niyang ayuda bilang pambakal sa iba pang kaipuhan na gamit sa pagsisira. Salamat po sa AKAP, sa tabang nadakulaon sa muya. Sa makaginawa man lamang kami si pirang aldaw lamang. Inamayan man ni Nanay Jocelyn Adlok kan Barangay Lagundi, Rapu-Rapu, Albay ang pagbiyahe hali sa isla, pasiring sa syudad ng Legazpi para sa nasambit na programa. Ipupuhunan ko iyan sa pag 45 na manok dahil ang agum ko dahil sa diring sarawat na gagamit na mapalago ko iyan. Nangani may mailingan. Kaya iyan dakulao na tabang man iyan para sa samuyang kasaradayan. Na tabang sa samuya. Tig 10,000 pesos ang naresibi kan total na 480 akap beneficiaries. Presente sa pagtiripon si former Congressman Christopher Kitoko na nagtaumanin suporta asin mensahe sa benepisyaryo. Ang pigano ko po sa inda na sana mapakinabangan ninda ini bako aram po nindo minsan pag nagtupad o kung ano man na programa pakakuha po kang kwarta bado ban sa kuan makaon sarong barangsakan naubos tulos dapat mapakinabangan ninda ini dahil maski small business pwede magamit kung baga dapat maka-extend ini kang buhay bakong sarong karaunan lang sarong garastusan lang sayang lang ini dapat ma-multiply ninda ining kwarta ninda. Hatod ang programa ni Presidente Bongbong Marcos, katuwang si House Speaker Martin Romualdez, DSWD, asin ang opisina kanako Bicol Party List. Obheto kang programang ini na makapagtaong tabang sa mga low-income earners. May tema ang programa na akapin natin ang bagong Pilipinas. Isang araw, 1 milyon, isang bayan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Sa mga gustong mag-unwind asin para mientras na makarayo sa ribok ang syudad o kan buhay sa syudad, may sarong pasyaran sa Tabaco City na swak para dyan. Ang samuyang pag-iriban na si Jennifer Pulinar, pinasyaran yan. An urban life, overwhelming kun minsan.
Kaya daita maiwasan na umabot sa punto na gusto tang paramientras na maka-unplug sa maribok na syudad. Asin para maka-recharge, ang mga pasyaran siring kan farm resorts an inot permisa sa tuyang listahan. Sa Tabaco City, igwa akong napasyaran na swak sa mga gustong makapag-unwind. Asin gustong mag-reconnect sa Presko asin Berdeng kapalibotan. Sa tahaw kan umahanay ni sa Purok 5 Barangay San Vicente, makukuha ang Adelaida Farm and Resort. 5 hektarya ang hiwas kaini. Apwera sa mahiwas na pool, igwaman digding fish pond, farm animals, asin chapel. May magayon man sindang camping area. Malamig po yung tubig, tsaka galing pa kasi ako ng Pulangi, so parang bagong experience sa akin yung parang dito sa Tabaco kasi from duty lang kami, tapos parang quick escape lang baga ito, baga refreshing yung tubig. Okay naman po, maganda naman yung view, maganda rin naman yung mga pool. Nice experience eh, and bagay po talaga ngayon summer na mag-visit dito. Actually, this is my second time na makapunta dito and grabe yung improvement. Tapos ang nilook forward ko, mas dumapi pa sana yung pool kasi ang laki ng place and ang ganda din kasi ng ambience niya. Istorya kan caretaker kaini, isinusog ang ngaran kan pasyaran sa namaaram ng Lola Adelaida kan Tagsadiri. Taong 2018 kan iniyan mabilog asin binuksan sa publiko. Kaya ito po kang panahon, mga 8 years ago, ano po ini, damuhan po ini ma'am, kadakol nin kahoy baga, ay nin mga awot, arugayan. Tapos po naisipan mi na maglag po ki continuous flowing hanggang sa naglag po kami ki sa day na pool. Tapos yun na po ito, nagdakol kami ki customer po digdi. Ang water supply po kayo ni hali po si Rarum Kandaga, continuous flowing po siya, so bukal po siya. Dai maghadi, ulita barato sa naman ang pamamasyar digdi. 70 pesos ang nakayaan singil linda sa entrance fee para sa adults, asin 50 pesos para sa kaakian. Bukas man sinda sa mga mauot na mag-overnight. 150 pesos ang entrance fee para sa adults, asin sanggatos para sa kaakian. May pwede man kamong rentahan ng mga cottage. Igwa man na pwedeng rentahan ng mga kuro-kwarto. Kaya madya, asin pasyar na. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat, asin happy weekend!